esta plaza para rendir homenaje a la memoria del más ilustre paisano de nuestra villa. En el año 1913, el pueblo erigió este monumento en su honor. Desde entonces, nuestros abuelos y padres se han reunido cada año en esta misma plaza para honrarlo y festejarlo en el día de su nacimiento. Un legado que perpetuaron, mantuvieron y nos transmitieron y que nosotros hoy celebramos con nuestra presencia en este acto, transfiriéndolo a nuestros hijos. Don Jorge Juan y Santa Cilia nació en esta tierra nuestra, honrándola para siempre. Decían que fue de estatura y corpulencia medianas, de semblante agradable y apacible, aseado sin afección en su persona y en su casa, parco en el comer, el igual de sus subalternos y el amigo de sus criados, siendo sus costumbres las de un filósofo cristiano. Fue conocido como nuevo Euclides español y de él se dijo que era el Newton moderno, nunca bastantemente elogiado, tan eminente en todas las matemáticas y sublimes filosofías, que fue la admiración de los sabios, y que por sus altos méritos y sabiduría, todos lo respetarían como el maestro de la navegación, como regulador de los vientos, como el Eolo y el Neptuno de los náuticos y como el dios de la marina. Hoy, 5 de enero, fecha señalada en la humanidad, celebra su venida al mundo bajo este cielo limpio y luminoso de Novelda. Nosotros, sus vecinos, sus hermanos, nos juntamos para hacerle llegar hasta la gloria de la inmortalidad este lugar honroso del que los hombres colocan a las personas justas, de gran talento que antepusieron el bien de los demás al de su propia conveniencia. Le entregamos nuestro amor, respeto y reconocimiento. Noveldenses, alcemos la voz como antes hicieron nuestros antepasados y proclamemos con orgullo gloria y honor a Jorge Juan. La Unión Musical y Artística y el Orfeón Noveldense Solidaridad interpretan a continuación el himno de Jorge Juan.
El excelentísimo señor don Jorge Juan Santacilia, caballero de la Orden de Malta, comendador de Aliaga, jefe de la escuadra de la Real Armada, miembro de la Real Sociedad de Londres y de las Academias de Ciencias de París, Berlín, Estocolmo y San Fernando, director de la Real Escuela de Guardia Marinas y del Seminario de Nobles, ministro de Moneda, embajador de España en Marruecos, astrónomo, geógrafo, geodesta, ingeniero naval de minas e hidráulico, marino y matemático. Nació en Novelda, entre los valencianos, y desde nuestra tierra, nuestra casa. A continuación, suena el himno de la Comunidad Valenciana. Thank you.
con ramas de laurel, árbol sagrado, la gloria de la inmortalidad, Novelda ha elaborado una corona triunfal para honrar la memoria de Jorge Juan. Tributo de homenaje y respeto a su hijo más distinguido, gloria local que trascendió los límites de su entorno para ocupar un lugar destacado en la historia de nuestra nación. A los pies de nuestro sabio universal, ilustre e ilustrado, nuestro alcalde y el secretario del capítulo de Novelda de la Asamblea Amistosa Literaria, representando a la población de Novelda, depositan esta corona laureada en su memoria y en su honor, testimonio del afecto y respeto que el pueblo le profesa. Los hombres grandes son siempre dignos de nuestra memoria y veneración, pero mucho más aquellos que, como Jorge Juan, consagraron su talento y estudios en beneficio de su patria y de todo el género humano. Capitán de alto bordo y capitán de los guardias marinas, el Newton moderno, tan eminente en todas las matemáticas y sublimes filosofías, admiración de los sabios por sus altos méritos, es una gloria nacional. La humanidad está en deuda con él, pero sobre todo España, a la que sirvió y entregó sus mayores servicios. Noveldenses, acabemos este acto con el máximo respeto, rindiéndole justo homenaje del que a continuación suena el himno nacional de España. El Ayuntamiento os agradece a todos vuestra presencia en este homenaje que perpetúa un año más el respeto y el cariño que el pueblo de Novelda siente por su más célebre e insigne hijo. Señoras y señores, ¡viva Jorge Juan!